Yn wahanol I unrhyw dre arall yng Nghymru neu yn y byd, mae 'na 3 cerflun I focswyr fan hyn ym Merthyr. Dyma chi arwyr mawr y dre, y rhai sy 'di chwysu a gwidu, a mewn ffordd wedi ymladd yn llythrennol I adlu marc. Eddie Thomas oedd y cynta o arwyr mawr y sgwâr bocsio yn nhre Merthyr, ac yn ôl y trigolion mae gerflun yn dilyn yn traddodiad anrydeddus y dre o amharchu'r awdurdodau, trwy daflu dwrn tuag at neuadd y dref a'i chynghorwyr. Yng nghanol y dre mae Howard Winston, pencampwr byd a'r unig Gymro I ennill medal aur yn ystod geme'r ymerodraeth yng Nghaerdydd. A Johnny Owen, neu'r Merthyr Matchstick, pencampwr Ewrop a'r Gymanwlad, ath ymlaen I frwydro am bencampwriaeth y byd. Os bydd bobl yn meddwl am bocsio a Merthyr, yr enw gyntaf I ddod I feddwl yw Eddie Thomas. Eddie Thomas yn bocsiwr ffantastig, wedi ennill pencampwriaeth Prydain fel amatur a proffesiynol. Ar ôl fod yn bocsiwr dda, fe ddath yn rheolwr ac yn hyfforddwr ffantastig. Os di Eddie ddim wedi ennill teitl y byd, mae 2 o disgyblion wedi wneud Howard Winston o'r dre 'ma a Ken Buchanan o'r Alban. A Howard Winston wedyn ni, siwt fachan oedd siwt focsiwr oedd Oedd fel I athro. Oedd yn defnyddio'r llaw chwith syth. Dydy ddim yn weld lot o bobl y dyddiau yma sydd yn bocsio fel nath Howard. Wel, nath ennill, wrth gwrs, y Gregis Lonsdale am teitl Prydain, ac fe ath ymlaen I ymladd am teitl y byd yn erbyn Bitsunori Seki o Japan, ac enillydd, wrth gwrs, oedd Howard Winston. Yn gwych. A mae rhaid bod sôn am Eddie Thomas a Howard Winston bod nhw wedi bod yn ddylanwadol ar focsiwr enwog arall o Ferthyr sef Johnny Owen. Wel, Johnny Owen oedd y genedlaeth nesaf. Y llun na'n gael I tynnu pan oedd e'n mynd I hedfan mas I Los Angeles I ymladd am teitl y byd. Dyna beth oedd, wrth gwrs, I ornest ola. O'ch chi yn yr ornest na? O'n I na. Ac roedd Johnny yn neud yn dda iawn, war y teg. Roedd Johnny yn arwain yr onest tan y 9fed rownd. A Lupe Pintor o Fecsico wedi glorio fe yn y 9fed. Ac oedd yn aros na am 3 rownd fwy. Ond wrth gwrs pan ath lawr yn y 12fed rownd, fe gododd ddim. Lupe Pintor, fe ddathed I Gymru wedyn ni, sawl blwyddyn yn ddiweddarach yn dy fe? Do, ac roedd Lupe yn blwyddyn swil ynglyn â'r beth, oedd ddim yn sicr pa fath o groeso. Ti'n dod o rhywun sydd wedi lladd arwr lleol. Ond dwi'n cofio yn y glaw yn nghanol y dre, y 2 ohonyn nhw, Tad Johnny a Lupe Pintor, braich ymraich, dagre yn rolan lawr y wynebau ac yn edrych ar cerflun Johnny Owen.